んにちは皆さん。ジャスレチベットディスウィケへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は良い心を育みについて講演をしました。第16期内閣の大臣3名が宣誓式を行いました。ペンバイスリン大臣は第16期内閣の主要な取り組みとしては WeTag を発表しました。 CTA 内務省は第40回チベット人居住区担当者会議を開催しました。台湾国会人権委員会がチベット事務局台湾のゲルサン大王を歓待しました。ベルギーのチベットコミュニティはアントワープのラテンアメリカフード&カルチャーフェスティバルで注目を集めた。中国商会館が第17回華僑民主化運動会議に参加しました。グラスゴ COP26 でチベット事務所ロンドンとスコットランド議会の活動を明にしました。ドルマスリン副議長、元インド陸軍少将ジーリー・バクシー氏の出版記念講演会に出席してチベットに関する講演を行った。カム州ドラコ号のチベット仏教学校は強制的に解体されました。ダライラマ法王は11月10日水曜日に日本外国特派員協会とチベットハウスジャパンの主催で行われた講演良い心を育みを行って、良い心、温かい心、良い思いやるのある心こそが我々が生きていくための基本でありますと語りました。Now in modern education, without touching religion, simply for a healthy body with a peace of mind, for that basis, you see, some sort of explanation how to reduce anger, anxiety, and how to develop inner peace. And for that, wholeheartedness is the key thing. 11月10日水曜日、第16期内閣に選出された3名の大臣、ギャリー・ドルマ、タラン・ドルマ・チャンラ、ノルジン・ドルマは亡命チベット最高司法委員会のソナム・ノルブ・ダクボ長官に宣誓を行いました。その後内閣でペンバズリン出席大臣が議長を務める初めての閣議に出席し、それぞれの部署に向かいました。各部署の高官らやスタッフが温かく迎え入れてくれました。タラム・ドルマ氏は教育省大臣、ドルマギャリ氏は公安省大臣、ノルジン・ドルマ氏は情報国際関係省大臣として11月10日水曜日の公式式典後に就任しました。この正式な宣誓式は国会の常任委員会メンバー、司法長官、決裁担当官、CTA 各省庁の高官らなどが出席する中、シーギョンホールで行われました。それぞれの大臣はペンバージリン出席大臣に任命され、第17回チベット亡命議会で承認されました。I feel I have a lot to first learn, to understand, because the responsibility that I have is not only important, but also sensitive. And even though I have some experience in being in the cabinet earlier, but this time it's a huge challenge. It is very different. So I'm all ready to learn, to work hard, and to move forward. My first priority will be to ensure that a right kind of education is imparted and real learning, teaching culture is cultivated in every school under my charge. That is my first priority. I feel deeply honored that Pandit Sejong Pempasringla has nominated three women candidates, and majority of the Tibetan Parliament has approved those three nominees, and this is a historic moment for the Tibetan society, because this is the first time that the majority number of
the colony nominee has been women, and it was approved by the parliament. 10月6日土曜日、チュリットで行われたスイス・リテンシュタインのチベット人コミュニティとの会合では、CTA のペンバスリン主席大臣が第16期内閣の新たな取り組みである WeTalk ボランティアチベットアドボカシーグループを発表しました。この取り組みの主な目的というのは、チベットの大義のためにすべてのチベット人がそれぞれの方法で貢献できる機会を提供して、世界中で行われている既存の支援活動を強化することです。大臣は演説の中で、この WeTalk の活動に参加するよう一般チベット人に呼びかけました。国外に移住したチベット人のコミュニティは社会的にも人口的にも大きく変化しています。現時点ではチベット人は25カ国で暮らしており、それぞれの国の国民となっています。このような変化に対応するためにはさまざまな課題がありますけれども、その国の国民となった経験や現地の現行や統治システムを理解することが積極的にチベットへの国際的な支援を集めるためのユニークな機会となっていますと述べました。先週をはじめ CTA はアントワープ、ベルギー、オランダ、パリでチベット人によるチベット支援活動を行いました。情報国際関係省の人権デスクの責任者であるドゥクテンキーは、若者がもっと責任を抱えてチベットのための支援活動をする必要がありますと強調しました。So we received very constructive and positive response from these meetings. In average, we spent around 2 hours interacting with the Tibetan communities, and we look forward to the formation of WeTalks in not just this region but around the world, to carry forward this initiative that aims to strengthen the advocacy for Tibet. これに先立ち、ペンバスリン主席大臣はスイス国民議会に赴き、スイス議会チベット支援連盟の会長であるニコラス・ワルター氏、議員のプリスカ・ヘム氏、セドリック・ウェルムート氏と会談しました。ニコラス・ワルター氏は、スイス議会チベット支援連盟は将来的にメンバーが増えて大きくなるだろうと楽観的な見通しを大臣に伝えました。Very interesting also to see his vision, to share his vision, and that he shared with us, and also to discuss on what could be taken, what measures we could take in the Swiss Parliament, but by Switzerland as a whole, to help Tibet and Tibetan population. 大臣はさらに、チュリット政府評議会のメンバーであるマリオ・ファルー氏と会い、チベット国内の厳しい政治かつ人権状況について説明しました。11月9日火曜日、ダラムサラで開催された CTA 内務省開催の第40回チベット人居住区担当者会議では、ペンバスリン主席大臣は、居住区で生活に不自由しているチベット人には基本的な必需品を提供することを強調して、それが内務省の主要な目的であると述べました。内閣はインド、ブータン、ネパールのチベット人居住区における貧困人口の実態を調査するつもりであると説明しました。11月12日金曜日からは、各国の居住区とインドの15のチベット人共同組合の調査が催されます。11月11日木曜日に終了した3日間の総会には、インド、ネパール、ブータンの定住担当官の43名が参加しました。この総会では、チベット人の福祉に関する12の課題と新たな取り組みについて話し合われました。この行政会議については、国務省は11月12日金曜日から参加小国にある農業を基盤とした18のチベット人居住区とインドにある15のチベット人共同組合が参加する第8回農業共同組合会議を開催しました。The objective of this
3 days conference and 2 more days to go with the cooperative societies is to develop a system within the governance so that it'll make it easier for everybody to follow through with a good set of systems. Then we can focus on other areas. They will discuss more on developing a system, whether it's demographic or whether it's dealing between the central and the settlement officers, or whether it's to do with the number of people that they have to, because people don't give too much importance on numbers. So that's why this time we have to stress on the importance of statistics, which should be the basis to form any policies and programs. 11月5日金曜日、台湾国会人権委員会の小機関が同委員会とチベット人、ウイグル人、モンゴル人、香港人との間の人権に関する将来的な協力関係に期待を寄せました。晩餐会には同委員会のワン・ティンシュ委員長、ファール・カイズ小議官のほか、委員会のメンバー、チベット人支援者、ジャーナリストらが参加しました。台湾国会人権委員会主催のこの晩餐会には、台湾チベット事務所のババ・ギェルサン・ギェルジン代表とソナム・ドルジー長官が招待されました。11月6日土曜日に開催されたラテンアメリカフード&カルチャーフェスティバルでは、ベルギーのチベット人コミュニティがチベット料理や文化アイテムを紹介し、注目を集めた。フェスティバルのスペシャルゲストであるタシ・ビンゾ大王はチベットの大義について語り、南米ではブラジルにもチベット事務所があることをラテン系の観客に伝えました。チベット人以外にも20以上のラテンアメリカのコミュニティがそれぞれの国を代表してこのフェスティバルに参列しました。タシ・ビンゾ議員は同日、ベルギーの同盟アソシエーションが主催するダライ・ラマ法王の誕生日祝賀会にも出席しました。第17回華僑民主化運動会議が3日間に及んで開催され、中国の一般市民の民主化運動をいかに強化かつ拡大させるかについて審議して、中国の政治及び社会の動向について議論しました。チベット事務所ワシントン DC の中国障害官であるツルジェム・ギャズ氏は会議の中でチベット問題について解説して、11月5日金曜日に始まったこの会議には、天安門事件に参加した学生運動家で著名な反体制派のワン・テイ氏や学者で政治顧問のヤン・ジャーチ氏も出席しました。スコットランド議会の議員らはチベット問題への全面的な支援を表明し、11月4日木曜日から4日間に及んでグラスゴーで開催された国連気候変動会議 COP26 の期間中、スコットランド議会でチベットに関する問題提起や討論を行うことに合意しました。チベット事務局ロンドンの代表ソナム・ツリン・フラシー氏とスタッフのセリン・ソモ氏は COP26 に合わせてチベットの環境問題やチベット国内の人権侵略について訴えました。11月8日月曜日、ダラムサラで開催されたインドチベット友好協会主催のチベットに関する書籍の出版記念講演会で、元インド陸軍少将ジーリー・バクシー氏は、チベット人がいかに中国の共産主義政府と戦ったかを称賛し、チベットから流れる川の重要性を強調しました。退役軍人のジーリー・バクシー少将の出版記念会に出席して、チベット国内の厳しい状況について語り続けました。副議長はインド・チベット中国2021年の新たな展望と題された基調講演では、中国によるチベット侵略がインドと中国の国境紛争の根本的な原因である。また独立したチベットがインドと中国間の干渉国として機能してたことに言及しました。ダラムサラを拠点とするチベットタイムズによりますと、中国当局は旧来のチベット監修のドラクゴ軍のチベット仏教学校が当時利用法に
違反したとする教義を申し立て、学校の取り壊しを現地のチベット人に命じました。ドラクゴ郡のガンデン・ラブゲル・ナムゲリン総院の管理下にあるガデン・ナンデン仏教学校は正式な命令を受けて10月31日に解体されたということです。過去、中国当局は就学年齢に立っていないと申し立て、およそ20名の生徒を学校から追放しました。この学校ではチベット語、中国語、英語などの言語や文法の授業、仏教哲学の授業など伝統的な教育と現代的な教育が催されており、およそ130人の生徒が学んでいました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回会いましょう。良い週末お過ごしください。